Tesenteper ajak dangi, anepdang tebur tajung salem den, tasen kümtetba Yisu Khrista temeim salem abener. Tanüba asenoki tekülem sentong tenüka maodang, külemi longjemer tanela nung sak salema, Tsüngrem tenüngsanga ken kar tena tatsü. Ni Tsüngrem neniba meshia tatsüka sarasademdi. Taküm Tsüngrem, tanü iba anogo tulu asoshi Oba nenem tenüngsang tetushi tulu agütsür. Tanü iba temeshi amung nü, Kibuba ne taochi nung nai anema yuchia, ne chirtem koi ka idaki, ne dang külemtsü asoshi, ne temeshi kidang longshima lir. Kibuba onok tashi mait momin ajak samajiang. Onok nisung shia den Kibuba ne taochi ne tatemba lidakjangma. Tang mapang tatsüka onoki külemi longjemer ne tenüngsanga ne ken atendang, Kibuba ne ken ajanga nai onok moajiang. Ne ken atemba ajanga nai onok alishi nunga Oba nai taneptsü agüjangma. Tang nungi tenzüker iba mapang matem tashi, onok ajak asoshi ne leniba ne taochi agina sarasademer, Oba nai koda mulunger yamaji dang sangma. Amen. Ken number 196, hymn number 196. 196. Yisu tenangtsü ni ajak toktsür, kü nem maksü jashi jashi, pa senti zünung ajak remogo, Tsüngremi aji ashi. Kechiba Khrista sülen aotsü, taküm nung kechi ataloktir, tetiba sülen dang anidaktsü ni ajak toktsür. Yisu tenangtsü ni ajak 256. 256. 256. Amang arur inyakang. Ken number 284. Hymn number 284, 284. 354. 354. Kibur ne mapa nung 354. 354. Ken number 414. 414. 414. Na lidakji sangwajang. Mapa tulu inyaktsü dang atatel lima, ne sangwa talangi nükaka. Tila mapa nung temulung agüja lia, na alidakji sangwaja, na alidakji sangwaja, na alidakji sangwaja, talang nungi ne tesang tatem südi, Tsüngremi pa temeshi ken atur ajak talidang moajang. Ajak dangi Yisu Khrista temeim salem, Yisu tenüng nung arogo abener, tekülem aser tetushi choir masters quartet, kanga dang junga aniogo. Tsüngremi choir master tem maneni pa sentsüwangshi asoshi moajangma. Metetpelaba mapang agidi mezüngbuba nung music ministry taba ajanga music dak sendakba instrument balala training agitsü asoshi teyari agütsür, anungji secular nung class 3 nungi 8 tashi azünger, nai koba training aginer, iba nungji arogoi yaritsü budget nung lir, music director Mr. Talimer den tongteprataba iba teyari agitsü asoshi metetdaktsür. Tanabuba nung 1st February yashi Honibar Duncan Fellowship nung Sunday School Christian Education Ministry tesayurtem yashi orientation workshop liogo, Tsüngremi nenok tesayurtem maneni moajang. Tasembuba nung tanü tejen tasen melentepa sentong lir, koina ka arua lir. Talisa new entries koina ka tasen shima lir. Nenok ajak arogoi pela agizüker aser iba metetpelaba mapang nung tali tejangjaba list nungji asenoki angutsü. Pezübuba nung Diphupar Ao Baptist Arogo nung revival sentong ka daki iba nung ken tenba nung yariteptsü asoshi Mr. Chungshimanen, Mission Director, Yako nung nungi town nung tashi tendaki sarasadem nung bilemteti. Pungububa nung ABAM-i Associate Pastor Youth aser Key Leaders Impur nung 3 to 5 February sentong ayonga lir, asen arogo nungi lanur 10 tashi tua atentsü. Trokbuba nung ABAM sentong Mission Training 6 to 8 Impur nung agütsü, asen arogo nung ya tua atentsü sentong yanglutaki. Tenetbuba nung 8 February taba calendar nung aliba ama tenzüker retreat sentong alitsü. Taba fellowship balala, ministry balala nung shirnoksa tejen aser tasentem lir, 9 baji nungi idaki February 8 ji alitsü, anungji ajak kata absent masü atentsü mepishir. Tibuba nung associate pastor tem ya Friday, Thursday, Friday office agi marur, general nung shidi. Monday ya staff ajak sendaba 10 baji nung sarasademer mapa balala inyaker. Anungji 10 baji ya staff tem sarasademba mapang asü nungji, mapai toktoba kar takalaka iba mapangji aitsüra bangla, sarasademba office nunga kir külen ano nüngdak balala inyaka aotsü. Tuesday ya general holiday staff atema kiyong nung alitsü saka office melapoker Tuesday anogo. Ainaka Tuesday anogo ya office ya arur. Anungji Tuesday bo office shibanger. Wednesday ajak arutsü, saka Thursday, Friday ya associate pastor tem pei fellowship nung dang alitsü. Anungji fellowship nüngdaktem, arogo nüngdak nung yariteptsü asoshi onok renema dang lir, nenoki phone ajanga, kidang yarutsü akok, mesüra bang nenok dang yarutsü. Thursday, Friday, pei fellowship nung associate pastor tem alitsü, anungji fellowship nüngdak balala tongteprateba inyaktsü asoshi ibaji metetpelar. Tukububa nung, tanü sentep temer külen ministry balala, tanenertem aser tasen aitertem ajak fellowship agütsü, fellowship temer külen multipurpose hall, asenok tenlaki sülen koba lir, idakji chiyongtsür nema lir. Pei ministry atemba mapangji abir, oa agi chiyongtsü, külem jagi mesütettsü, anungji pei mapang nung aotsü. Telemsa yamai alitsü, deacon mapang sürtem, Elim Hall nung alitsü, aji tuaki onok chapel akidak second floor nung lir. Women Ministry, Church Building, first floor, Hall 1. Iba balcony tesülenji lir, Women Ministry alitsü. HSM lokti tuluba asünung, iba tenlaki kilong nung ya alitsü. Youth Ministry, Church Building, first floor, Hall 2. Aji Hall 1 nung women aser 2 nung youth, behind the balcony. Aser punguba nung Christian Education Ministry, chiyongdak, aji tuaki office, ground floor nung. Music Ministry, Sophia Hall, top floor, koba library den sendaktepa lir, iba nungji alitsü. Aser Mission Board membertem tanü ya masü saka mapang tajung ka abir alitsü ibaji metetdaktsür. Sarasadem ana lir, mezüngbuba nung February ta asortem asoshi Mr. M. Tiakem, Associate Pastor-i sarasademtsü. Iba sülen examinees taküm exam agütsütsü purtem atema Reverend Wati Kichu, Associate Pastor, ka sülen ka takitsü asoshi iba mapang agütsür. Good morning. Nenok ajak den Khrista temeim salem lemsateper. Tan ita, February ita asortem, kuinaka iba temeshi kidang mena lir, nokdakteterbo, nokdaktsü ni mepishir. February ita yashi nungi 28 tashi nung shirnoksa amongtsü lir. Nokdakteterbo, nokdaktsü. Nisung aika dang arua lir, kanga dang pelar. Birthday amongba tepela anogo salem den külemi. Whole month birthday amongertem den, nenok ajak den happy birthday. Arogo tenüng nung iba salemji lemsateper, Tsüngremi nenok ajak moajang. Ni Tsüngrem o ka yamai azünger. Asen Kibuba Yisu Khrista, Tebu Tsüngrem, shibai kotak talidak nung tanela temoatsü ajak agi Khrista nung asenok moatsüogo, pa tenüng sangang. Asenok pa tsüngdang temeim nung temeshi aser tai makai alitsü asoshi, alima meyangludang pai asenok Khrista nung shimtet. Tsüngremi nenok ajak manidang moajang, asenok den sarasademer. Hallelujah, tiyanglur Tsüngrem, nai iba anogo tajung benarutsü asoshi nenem tenüngsang tetushi kanga dang agütsür. Minute, second ka ta onoki meyangluteter, Kibuba nai agütsüba tangu onoki agizüka, ne sentong nung alitsü meranger. Tanep yangi Kibuba ne chirtem, February ita nung asortem, koinaka iba temeshi kidang nokdaka lir. Aser karbo mena litsü südi. Yamaji Oba ano kar danga online ajanga iba tekülem nung tenia lira, Tsüngremi parnok ajak moajangma. Kibuba taküm Tsüngrem, arishi anema lia iba anogo ajurudaktsü asoshi, ne chirtem ajungai nenem tetushi agütsür. Parnok mulungjang sünga Oba tenüngsang tetushi agi Kibuba peria dang agütsü ta onoki amanger. Yamaji Oba, yimtsü yimputem aser Kibuba lanurtem jenti iba ita birthday amongertem lir. Tiyanglur Tsüngremi parnok maneni ajungketa amshiang, arishi moajang, anema tokjang, nai agütsüba shisatsü tajungji Oba tajungtiba nung amshitettsü. Kibubar arogo asoshi, nai moatsüba lokti yimten balala asoshi Oba tajangzük benarutsütetba takümtem asütsüsa nai moajangma. Tiyanglur Tsüngrem, retire süra litem asoshia nenem tetushi agütsür. Kibuba tajungtem, nai mulungba nung parnoki nokdaker külen tanübo anisüngzüka lir mapa nungi, saka nai moatsüba arishi, shisatsü aser tanela sempet ajanga, Kibuba lanu putu moatsütsüsa nai dang yariangma. Professionals tem lir, students tem aika lir Oba, mapa bushirtem lir, chirnurtem, tilatema aika lir, item ajakji Oba, arishi anema lia, nai mulungba sentong aser lenmang nung jajatetertem südakjang mano ta temoatsü agütsür. Tiangru Tsüngrem nai dang mulungra bangla, sangküma iba kasa sarasadem mapang ya, parnok ajak asoshi agitettsüsa Tsüngremi aochiang, nai moajang ta iba mapang tajung benarutsü asoshi, February ita nung birthday amungurtem ajak atema temoatsü, arishi talang aser anema aliba mishitsür, nai teti koma mulunger, nai mulungba madangsang. Amen. Amentsü junger Tsüngremi moajang. Lanurtem class 10 nungi tema final exam agütsütsü kuina ka lir. Ken nokdaka tatsü, nenok atema sarasadem ka agütsütsü. Lanurtem exam agütsütsü purtem aika dang arua lir, nenok nokdaka lia tsüraburtemi sarasademtsütsü, aji sür nokdaka dang atatsü, nenok exam nung zülutsü atema, asenoki arogoburtemi sarasadema, nenok nem pen kaka agütsütsü, ibaji agizükerang amentsü ta asütsü. Ni Tsüngrem o ka azünger, Johan tapu 8 tukong 12, Yisui tanaben parnok den jembia ashi, Ni alima tesangwa, shibai kü sülen anidaker pai tamang nung kodanga mejajatsü, saka taküm tesangwaji angutsü. Yisui ashi, penji magütsü adang, sarasademer agütsütsü, penji magütsü adang, sarasademer agütsütsü, sarasademer agütsütsü. Yisui ashi, Ni alima tesangwa, shibai kü sülen anidaker pai tamang nung kodanga mejajatsü saka taküm tesangwaji angutsü. Yisuji alima tesangwa. Yisui ashi, Ni alima tesangwa. Takokbaji kü ken nung lir, temoatsüji kü ken nung lir, ta Yisui ashir. Shirnoki pa sülen anidaker, tamang nung, terata nung, tetsübu nung, tamakok nung kodanga malitsü. Tsüngremer tenangzükba, Yisui nangzükba tulu nung, lanurtem koinaka nenok exam zülutsü lir, Yisu dang shiang, Yisu na tenadang iba exam zülutsü. Yisu na rongni anati dang iba exam ya zülutsü ta, Yisu dang shia, Yisu tena takok angutsü, sarasadema zülutsü ayongzüker. Tsüraburtem koinaka lir, item lanurtem ya asüng alima lenir asütsü asoshi, arogo aser alima timla lir, asenoki asen chirnur semchi semnur meimer, parnok nem agütsütsü rongsen tulutibaji sarasadem ka lir. Anungji tsürabur ajaki shilem agia, item lanurtem takokba agüjang, tan exam takokba dang masü saka taküm nung takok tulu anguba taküm südakjang ta shia, külemi sarasademdi. Temeshi takoksang kodaker Kibuba Tsüngrem ne tenüng asanger. Kibuba nai rongsen ajak dang nungi tulutiba, nai onok nem chirnurtem moatsüogo, item chirnurtem Kibuba alima sembang amanga, takoker küma, Kibuba Tsüngrem Yisu taochi nung litepba taküm sütettsü, Kibuba Tsüngrem nai moajangdi. Kibuba lanurtem koinaka, Kibuba iba küma exam zülutsü lir, Kibuba parnok ajak moajang, ne onok nangzükba ama, Yisuji dang tesangwa, Yisuji dang lenmang, O Tsüngrem iba tesangwa, takokba ngutettsüsa, Kibuba Tsüngremi moajang. Yamaji Kibuba Tsüngrem parnokia azüngba bushiba nung, ne teyari tena takok tajung angutsü, Kibuba Yisu na tena dang, Kibuba item lanurtemi iba exam zülutsü, Yisu akaba nung, kodanga terata mali, tetsübu mali, tamakoker masü, saka takoker taküm kaka aotettsü asenok, O Tsüngrem nai nangzükba ama, lanurtemi Yisu tenüng nung takokba lir ta parnok taküm nung ajangshitsüsa, Kibuba Tsüngremi moajangni, lanurtemi parnoki meranga bushiba den Yisu tenüng nung takokba lir ta Yisu dak imla, Kibuba parnoki iba exam zülutsü. Tang exam zülutsü atema dang masü saka taküm tepiyong nung Yisu tenüng nung takokba lir, Yisu tena apu süba nung jajaba nung tesangwa lir, temoatsü lir ta lanurtemi ajangshitsüsa, Kibuba Tsüngremi moajang. Takoker rongnung atentsü, temoatsü taküm kaka sütettsü, Kibuba Tsüngremi tem lanurtem ajak moajangdi süden nung sarasademer. Oba nai kodem longer yamaji dang sang. Amen. Noktaka dang tatsü, pen agütsütsü. Pen agizükertemji amentsü. Front line ya dong, pen agütsürtemji front. Elenji ana lir ji. Pen agütsürtem idakji songer na mangu südi. Ngur. Okay. Matar lira teka sayuang. Arua agütsütsü. Pen agi mataba kar lir aser lanurtem, ajak ataona, Tsüngremi moajang. Kibuba nem sentsüwangshi pa tenüngdak langa agüjang. Tenlaka benang, aser pa talidaki arung. O Kibubaji temeshi sübutsü sübur külemang, alima ajak pa tsüngdang atentenang. Kin rongnung shiang, Kibubai chubar. Tanü iba tebur tajung anogo, amangba purtem kuinangka asen Kibuba Tsüngrem külemtsü asoshi arogo, nenok ajak Yisu Khrista tenüng nung aser Dimapur Ao Baptist Arogo tenüng nung pelashishia agizüker, ano online ajanga shirnoksa Tsüngrem külemba nung shilem agidagi nenok ajak Tsüngremi tali moajang, aser sarasadema iba sentong asoshi, temoatsü angutsü asoshi sarasadema amentsü ni ayongzüker. Tanü asenok ajak nung sentong ali nung zünga memetetdaktsür, sentong nung o jembir Reverend Doctor R. Meren jembir ajanga, Tsüngrem tsübua tenzükti ta asüba nung asenok dangi Tsüngrem osang abentsü lir, aser shilem balala agitsü lir, anungji asenok ajaki iba sentong nung temoatsü angutsü sarasadema amentsü maneni ayongzüker. Külemi tenüngsang agüja aser pa külemba nung shilem agia asenoki ken ka tendi. Yisu indang tali metetner, ken züngdangba 413, sentong nung agüja aliba ama 413, 413. Lapokra asenok ajak külemi noktaker tendi. Yisu indang ni metetner, pa taochi tali sayutsü, tekümtet tali jangjaner, pa meim tali metetner, ni Kibuba indang tali dang metetner, tekümtet tali jangjaner, pa meim tali metetner, Yisu aser pai mulungba, ni külemi mendi. Tanü tenzüker melentepba sentong yangi tejen purtem aser tasen purtem ajak adenshia lir, aser iba sentong nung takok angutsü asoshi Tsüngrem temoatsü mishia sarasademtsü yangi sentong nung agüja aliba ama Mrs. Merenla Jamir lai sabang yagi arur sarasademtsü asüngdanger. Asenok den ni sarasademer. Tematiba tesüngmangtsü ozü kümzüksang Tsüngrem, ne temeim ne taochi tulu ajanga, tanü yangi tensang, tensa mapa tajung, mapang tajung, aser amangba purtem, ano külemi iba temeshi kilembok nung arur, nenüng asangtsüsa nai, onok ajak taküm arishi agütsüba atema, Kibuba nenüng asanger. Onoki nenüng asangtsü kanga dang tetemsü lir, na külemtsü asoshi kanga dang tetemsü lir. Kechiba sürabang, na chuba temadak chuba, kibur temadak kibur, kotak ne menden alima ne tsüng ajemetak. Tanep yangi Kibuba, tenzükertem melentepba sentong nung, koi nangka yangi tenzükertemi aniarua lir, Kibuba, onok ajaki nenüng asanger. O Kibur Tsüngrem, onok alishi asünung, meteta memeteti, ne tsüngdang aibelemba mudok meperi langka dang alirabang Oba, nai tatoka kejang mano aser, Kibuba, tang yangi onoki nenüng asanger, iba taba arogo nung tenzüktsü asoshi nai sempet tajung akaba ministry balala nungi koi nangka shimteta yangi parnok inyakba ajanga ministry ajang nung tajangzük tulu ngur, tanü alima nung aliar sünung melentepba inyaktsü asüba agi, tanü parnok anentsüba melentepba mapang ka lir. Oba, nai parnok taküm kibong balaka dang nai moaja, shiba inyakji inyakaka kibongtemi temulung agüja, ne wadang tulu inyakdakja takok agütsüogo. Tsüngrem, nai parnok nem ano maneni arishi anogo moajang, taküm tajung moajang. Parnok iba wadang nungi, arogo nung inyakba nungi, anenzüka, anena liaka, Kibuba, ne den jajatsüba lir. Anungji nai ano parnok, Kibuba, tanela agi sünga kümdakjang aser parnok anenaka, parnok ajanga iba arogo asoshi longzük tajung ka asütsü, aser tongshi tajung ka asütsü asoshi, nai ministry balala nung inyakertem ajak ano nai balaka dang ajungketang ni ta ne nem bendang agütsür. Aser tanü ano shirnok iba taba arogo nung inyaktsü asoshi shimtetogo. O Kibuba, ya ne sentong lir. Nisunger sentong masü, saka Tsüngremer sentong tajung lir. Anungji nai shirnoksa iba arogo nung inyaktsü shimtetogo. Parnok ajak nai tanela agi mola moshia sünga kümdakjang. Aser parnok ajanga iba arogo nung aliba nübur merijangsa merijang aliba kümzüktsü aser tanela nung anitsü asoshi nai parnok ajak moajang ni ta Oba ne nem bendang agütsür. Aser tanü yangi iba sentong nung o jembir anir, shirnokisa sentong balala nung shilem agitsüba lir. Parnok ajak tanü nai balaka dang temoatsü nung nai ajungketang aser mena lir ajak tanela nung tesüngmangtsü temoatsü ngur aotsüsa, iba tekülem tang nungi tenzüker tembanga maru tashi, Tebu Techir Tanela Temeshi ainagi onok awabang anükang ni aser moajang ni ta iba sentong ajunga Yisu kabu nung dang amokja sarasademer, saka Oba nai koma mulunger yamaji dang sangma. Amen. Sentong dang shaki meyipdi, Tanüner nungi tepela o. Iba sentong agitsü Dr. Samuel Longkumer, tang arua agi shilem agitsü mapang agütsür. Yangi temeim menden, tatidang akümtsüba aliba asen sannükertem, toklang tenzükertem, külem tenzükertem, tenzüklatem aser arogo nung züngsem tajungtem, tamasa Yisu Khrista temeim salem nenok ajak den lemsateper. Tanü onok Tanener tenüng nung tepela o ka ashitsü iba maongka tulu angu nung, Tsüngrem tenüngsanga noktaker aser sentong yanglur dang pelaba ajia shisemer. Tanü ya onok 186, 186 anener. Aser onok Tanener tenüng nung tepelaba ojang, odang minute ana asem ka agia shiner. Mezüngbuba nung, onok Tanener tenüng nung, onoki Tsüngrem nem tenüngsang agütsür. Kechiyong onok ministry balala nung, kar küm pungu, kar küm trok, aser kar küm ti ta apensa inyaktettsüsa Tsüngremi onok anema yutsü, aser Tsüngremi onok arishia yutsü, aser iba asoshi onoki Tsüngrem nem tenüngsang agütsür. Onok dak tajung kecha meliaka, Tsüngremer wadang nung tenzükdang temoatsü jentidang aji ajangshia arogo. Tsüngrem tenzükba wadang tila ka nung saka noktaka inyakba yong, onok tenzüker kibong nung temang nung mokokmin taneptsü anguba. Tsüngremer wadang tila ka nung saka noktaka inyakba yong, Tsüngrem tenzüker taküm aser kibong nung jala jabasotem takok tajung anguba ajangshia aruba. Ano aji oda, odang alima wadang balala nung azükaru temoatsü lia takok tajung ngua aruba. Ano tongtibangsa Tsüngrem tenzükba wadang nung aliba shi, anema jangratema aliba, item temoatsütemji zünger mezüng matet aser jembir mejembi matet. Item ajak asoshi onok tanenertemi Tsüngrem nem tenüngsang agütsür. Tanabuba nung, onok tanener tenüng nung, arogodang kanga dang pelaba aji lemsateper. Asen arogo nung, merijang aika rongnung agi, onok ishika tenzükba inyaktsü asoshi shimtetbaji, onok tajungba ta asüba agi masü ako. Mesüra bangla onok dak tajung aliba agi masü. Onok balaka shia metetba agi masü. Saka arogoi asa onok tenzükba nung shilem agitsü asoshi maongka tulu agütsüba lir. Anungji iba maongka tulu asoshi onok tanener nungi arogodang kanga dang pelar ni ta asüba aser Tsüngrem tenüng asangba aji shisemer. Asembuba nung, Tsüngrem tenzükba nung saka alima meimchir dang asünung tashimait jenti dang lir. Anungji külem tenzüker tsüngda nung süshia, mesüra bangla nütsüng nübur tsüngda nung süshia, tongtep rateba inyakdang, medok meperi inyaksemba, mesüra bangla aibelena inyaksemba, mesüra bangla mejembitsü jembiba kar ajanga nenok temulung yurudakja lira bangla, nenoki onok tanener dang tai tokang mano ta temepeshiba mepishir. Pezübuba nung, tanü onok 186ji, parnok tasen tenzükertem 204i melener. Anungji tenzüker tasen aitertem 204 dang ya shiner. Tsüngremer wadang tenzükba nung ani belem jenti dang lir. Tsüngrem tenzükba wadang nungji nübutok jenti dang lir. Nüngsen nemena jenti dang lir, aser itemji nenoki ajangshiyonga aotsü saka Yisu Khristai Mati 20:28 nung yamai shia lir. Nisung chira tenzükdaktsütsüba masü saka tenzüktsü aru ta Yisui shia lir. Anungji asenok tila küma temeim nung kati ka tenzüktepa, inyaktsübaji kanga dang tongtibang. Nai temeim agi, keti ka küboki yagi tenzüktetra bangla, na temoatsüba asütsü, aser arogo temoatsü asütsü, aser iba jagi arogo nung züngsem ajak temoatsü angutsü. Anungji asenok tila küma temeim nung kati ka tenzükbaji ajanga Tsüngrem sentsüwangshidaktsüdi ni ta tasenbur ayongzüker. Tatem nung tenzüker tasen aitertem asoshi Laishiba tukong ka yamai agütsüner. Aser ibaji Isaiah 41 tukong 10 nung yamai zülua lir. Isaiah 41 tukong 10 nung, na tetsübu, kechiyong ni ne den lir. Tamataria teli, kechiyong ni ne Tsüngrem lir. Ni na tashi idaktsütsü, hao, ni na yaritsü, hao, ni na kü temeshiba teka tajichi agi ajungkettsü, ta yangi shia lir. Anungji tenzüker tasen koi naka aiter, tasü meti telima, tasü ichiti, kechiyong Tsüngremi na yaritsü, Tsüngremi ne nem tashi agütsütsü, aser Tsüngremi na ajungkettsü. Anungji tasü tatang Tsüngrem tenzükti ni ta asüba tasenbur ajak ayongzüker. Tsüngremi tanener aser tasen aiter tenzükertem ajak moajang. Amen. Kanga dang pelar, maneni sentong dang jagi arudi, temejaken adentsü yangi Mulongsu Tembar. Tang parnoki iba shilem agitsü mapang agütsür. Hello, hello. Hello. Hello, check. Hello, check. Hello, check. Hello, check, check. Sentong den kanga dang peta ken ajanga Tsüngrem osang abenba aser sarasadem ken bener aru nung Tsüngremi mulung sütembartem maneni moajang. Ne tenüngsang tenla Tsüngrem nem agüjang, aser tematiba nung aliba nem ne tezüngzükba agüjang. Tang asenoki Kibuba dang tenlaba ajanga pa külemdi aser iba tenla bendanga agitsü asoshi yangi Reverend Kika Jamir sanüker pai iba sentong shilem agitsü mepishir. Ni Tsüngrem nem tenüngsang agüja sarasademtsü aser iba mapang nung telok ajak ken nokdaka tati. Temoatsüba Tsüngrem, sentsüwangshi chuba Khrista, na tezükba mapang nung, taküm, mapang, rongsen, tar shilem temoatsü takok tela ajak, iba tela sempong nung amangba purtemi tanü sarasadema inoktsütsü asoshi pei teka nung ama lir. Item rongsen ajak Kibuba, na nungi anguba ta, ne temeim angateta, pela süta ne dang telasü yangi nokdaka lir. Kibuba, item rongsentem meshitetjang. Shirisa ne temeim angateta telar, tetelartem ajak ne yimli nung arishi anogo moajang. Ano ne dang telatsüsa, talubusa, kidang kibong nung, wadang nung, nai moajangma. Ano shirisa, telatsü asoshi ano parnok tenük tapok lir. O Kibuba, nai parnok tenük lapokjangma. Aser Kibuba, ne sentsüwangshi asoshi amang paburtem ajak külemi longjemer. Iba tela sempong nung pei tanela tekülemba ajak teka tela junga inoktsüdang. O Tsüngrem, longjemer inyakba nung, Kibuba tatemba nung, alima tatem tashi nungloktsüba mapa inyaktsü. Atentena ne tsüngdang yarur. Kibuba, item telatem meshitettsür, ne sentsüwangshi atema amshiang nita. Yisu tenüng nung, tiang lur tsümblang sarasademer item ajunga, ne mulungba madang sang. Amen. Amen. Asenok teloki ken tatena tadi. Ken züngdangba 404, hymn number 404. Sentong dang jagi meyipdi. Arogo nungi tepela o ashitsü asoshi Mr. S. Moatemsü Walling dang shilem agitsü mapang agütsür. Teti meima aliba menden aser temeim arogoburtem, amangba purtem yangi arogo tenüng nung tepela o ka jembitsü asoshi iba tenzüker melentepa sentong nung kü nem maongka agütsü nung kanga pela shishia Tsüngrem tenüng saka nüktaker. Ashiba ama, 186 asen lenirtem aser tenzükertem, tanü iba mapang iba anogo nung ya anener aser tasen tenzüktsü asoshi aser parnok mapa pelenoka bener aotsü asoshi 204 tasen shimoker. 186 tenzüker tajungtem rongnung, parnok ishika tenzükba mapang nung iba alima toktsür ogo kanga dang menungrar aser sasa bilemer. Tenzüker tanenertem dang yadang shiner, nenok tenzükba mapang ajak nung tatishitsü tajung taküm nung kanga dang nendaka tenzüka arogo. Kar sempet balala bener, kar sarasademba nung, kar sayutsüngiba nung, kar kendenba nung, aser yamaji maparen sentong balala nung, ministry balala nung, nenok tajungtiba nung, nungloktsüba maparentem ajak nung tajungtiba agi taküm aser mapang bendanga agüja, arogo asoshi, Tsüngrem asoshi, kanga dang nendaka tenzüka aruba asoshi, kanga dang pelar, nenok mapa tajung arogoi kodanga mamatsü aser amanger asen tiang Lord Tsüngrema pela alitsü. Iba dak alaka ano kanga dang nendaka pelaba ka arogo tenüng nung metetdaktsür aser shisemer. Aser aji kibongtem nung kar kinungtsü, kar kinungpotemi aser chirnurtemi ta tenzüka aru. Saka iba nung tenüngitertem kibong ajunga, kinungpoi, kinungtsü, chirnurtem, teti tenutemi, yamaji kibong rangpeni, kibong pei mapa toktsür, mapang rongsen aser shisatsü tajungtiba agi arogo mapa nung nungitba ajanga, arogo mapatem ajak nung takok ngua arogoni, nenok lenisüba tajung temoatsüba aser tejang tajung tangtsüba tapa arogo asoshi südakjang. Arogoi nenok nem, nenok mapa alang, nenok mapa tajung alang meyipa agütsütsü kecha mali. Saka tianglur Tsüngremi na aser ner kibong dang masü saka ner semchi semnur tashi peria moajang ta arogo purtem sarasadem. Asenokbo züba züba dang tenzüker yutsür amai bilemer. Saka, know that you leave behind a legacy of faith, love, and service that will remain in our hearts forever. Tarutsü anogotem nunga arogoi ano nenok nübu tajung nüngdaktsü ali nung, nenok sempet aser shisatsü tajung jagi mulung süadang yaridaktsüner aser yamaji teti sa arogo sarasadem nung yaridaktsüner ta asüba shisemer. Tasen purtem, koi naka, tejen purtemi yutsüba khuret bener pelenzüker aotsüba lir. Nenoki mulungsua iba khuret agizükba asoshi arogoi kanga dang pelar. Nenoki yamaji mulungteta iba lenisüba aser khuret abenbaji, it is a testament to your obedience to God's calling. Anungji iba tangatetba nung, nai tashi anga Tsüngremi ajaba nung shilem agiba ta asüba tangatetba nung inyaka aotsü. Saka asenok ajaki tasenpur koi ka aiter, tangatettsübaji, tangatettsü ka alitsübaji, aser temulung nung ayutsüba kaji. Leadership in the church is not about position, but it's about service. Therefore, I encourage each and every one of us to lead with humility, love, and a heart surrendered to God's will. Anungji, jenjang ka ama na shimokbaji, na lenisüba nung shimbaji jenjang ka ama mabilemli saka, ajemalua sarasadema asenok ajaki tajungtiba nung iba arogo nütsüng nüburtem tenzüka, Tsüngrem tenzüka, pa tenüngsanga jajatsü merangdi. Temeim tenzüker tajungtem, asen jakdang wadang tulu lir, teinyaktsü aika lir, aser item ajakji ashiba ama, Tsüngrem dang sarasadema, asen kibong anema tokja, aser asen maparen ajak nung pa nungi shisatsü meshia, arishi taküm tajung meshia, asenok ajaki taba, asenok meyong aser Tsüngrem meyong ta tangatetba nung nendaka tenzükti ta shisemer ajak dang kanga dang pelar aser Tsüngremi tasenpur aser taortem ajak maneni moajang ta arogo tenüng nung iba tepela o tatsüki aji shisemer kanga dang pelar. Tepela o den aser tayongzükba o tajung asenok ajak asoshi agütsü nung kanga dang pelar. Maneni sentong dang jagi meyipdi, tenzüker melentepa mapang, iba sentong bendang agitsü Reverend I. Wati Jamir, tang pai agitsü mapang agütsür. Temeim menden. Akümtsüba aliba asen tongti o jembir Reverend Armand Jamir, the former Executive Secretary of Nagamese Baptist Churches Council. Aser Khrista azü nung külemsü sümba amangba purtem, iba mapang agitsü asoshi Tsüngrem tenüngsanga yangi noktaker. Arogo asoshi, tanü sentong ya kanga dang tongtibang sentong ka lir. Kechiaser, timtem aika dang arema, küm aika, arogo nung contribution tajung aika agüja tenzükertem dang pelar ta shitsübaji kanga dang tongtibang. Ano aji dang masü saka tenzüktsü asoshi Tsüngremi jatetba, aser arogo nung tenzüktsü asoshi mulungsua agizükba tenzükertem dang pelar akodi ta shitsübaji kanga dang tongtibang ta bilemer. Aser iba tongtibang sentong ka nung, iba tenzükertem tejen aser tasen melentepa mapang agitsü asoshi sarasadema yangi noktaker. Ni yamai sentongji süner, tanürtem kuinaka lir, kar küm 5, 6, 7, 8 tenzüker külen anünertem shinok lir. Ni nenok tenüng azüngtsü, aser nenok tenüng azüngdang, nenok timtima kasa, nenok kong mena lir, iba tesem nungji nenok tenüng azüngdang nokdaktsü asoshi ni mepishir. Aser nenok yangji nokdaka lia, sarasadem ka kir külen amentsü asoshi asüngdangtsü. Aser iba sülenji, ano tasenburtem tenüng, Associate Pastor Mr. Yimnatushi Longkumer, aser Associate Pastor Mr. Yimdimba Longkumer, Yimdimba Jamir, tenati azüngtsü. Aser iba tenüng azüngdang tasen shirmertemjibo, nenok tejak shiuba metetner ajungnoki. Anungji koinaka tenüng jadir tasen shirmertemjibo, iba pulpit agi arutsü asoshi mepishir, nenok noktaka lia, lokti nenok asoshi sarasadem ka agütsür külendang, ibaji tembangtsü ta asütsü. Anungji ni yangi, tejenburtem, anenertem koinaka lir, nenok tenüng azüngtsü. Anungji nenoki arema, ni nenok tenüng azüngdang noktaka atatsü asoshi mepishir. Deacon tenzüker anenertem, Dr. Samuel Longkumer Duncan, Dr. Imlitemsü Ozüküm Duncan, Dr. Sakuyuba Imchen Duncan, Mr. Tialiba Jamir Town, Engineer K.D. Wabang Ao Semno. Mapang sürtem, Noksensangba Duncan, Lanusangba Duncan, Yimdangtiba Duncan, Nüngsangmeren Duncan, Chuba Tushi Duncan, Rongbang Mendang Duncan. Mr. Mar Imsong Town, Late Talimua Jamir Town, Mr. Sandy Semedem, Temsüwawang Semedem, Tsüktishilo Semedem, Yimtongtangba Yinsem, A. Tulumanan Signal, Late Miyawati Signal, Marduba Yongküm, Moameren Yongküm. Arogotsür tenzüklatem yamai azünger, Waimongla Duncan, Sendibenla Duncan, Moamongla Town, Temsükümla Semedem, Sakulemla Semedem, Temjenmongla Yinsem, Mayangla Longkumer Signal, Aremla Waling Signal, Temjenlila Signal, Tushimongla Semedem, Late Angangla Yongküm, Tangitla Jamir Semno. Süngti Kongro nungi, Temsünongla Duncan, Akümla Semedem, Amenla Yinsem, Moamongla Merali, Sentidula Merali, Watinaro Waling Yongküm. Youth Ministry nungi, Mr. T. Lanowabang, Vice President and President, Miss Imnatila Tsütir, AGS aser General Secretary, Mr. B. Diamaren Ao, Advisor cum Treasurer Duncan, Mr. Nüngsang Temjen Kichu, Advisor cum Treasurer Semedem, Mr. Akümeren Pungan, Executive Member, Longmen Fellowship. Choir member nungi, Y. Akala Duncan, Asangla Pungan Duncan, Temsümongla Duncan, Yangerjongla Duncan, Talisangla Duncan, Takasangla Duncan, Ayangla Lemtur Duncan, Zarini Chuba Duncan, Takumeren Duncan, Tushimeren Duncan, Moa Inba Duncan, Uti Yabang Ozüküm Duncan. Bendang Lila Town, Lanu Inla Town, Kika Jila Town, Yimtila Imjen Town, Asangla Jamir Town, Meren Sashi Town, Mayang Imjen Town, Moa Mongba Town, Libuk Yangar Town, Yimtangitba Town, Zuluba Town, Teka Meren Town, Meren Longchar Town. Temjen Kala Semedem, Ernemsongla Semedem, Noksütemba Semedem, S. Bentang Neken Semedem, I. Along Semedem, L. Shilu Jamir Semedem, Bentang Menla Semedem, Wati Mongla Yinsem, L. Narola Yinsem, Taku Naro Yinsem, Lanu Inla Imjen Yimsen, Nükshikala Yinsem, C. Anungla Yinsem, Temjen Yangar Yinsem, Lanu Pungan Yinsem, Yimsütushi Yinsem, Arenla Waling Signal, Bendang Senla Signal. Yapang Senla Yaden Signal, Lanu Senep Signal, Chuba Olang Ao Signal. Anungla Merali, Asenla Merali, Yimlirenla Merali, B. Amenla Imjen Merali, Chuba Sangla Merali, Lanu Tushi Merali, Pangerchiba Kichu Merali. Easter Longpen, Takokümba Longpen, Temsüwadi Longpen, R. Meren Jamir Longpen, Ajungla Yimsung Yongküm, Wapangkoba Yongküm, Sendi Susang Jamir Yongküm, Moayanger Yongküm, Chuba Jila Jamir Yongküm, Lipok Angla Yongküm, Tiamongba Yimsung Yongküm, Takotemsü Jamir Semno, Sakumar Semno. Christian Education Ministry nungi Imnazülo Aier Duncan, T. Chuba Tushi Ao Town, C. Kajenkaba Ao Town, Wasangchila Imchen Town, Obang Temjen Town, Marshila Yinsem, Moasenla Yinsem, Lanusenla Ao Signal, Yimtikümla Waling Signal, Tushirenla Ozüküm Signal, Ainla Tsütir Signal, Moasusang Signal, Temjenmongla Signal, Aimar Pongen Signal, Senep Nüngsang Aier Signal, Dr. Moakümla Ao Merali, Sendirenla Merali, Temsüsangla Sanglir Merali, Yimsenungla Jamir Merali, Yimbang Jamir Merali Oriental, Talilango Merali Oriental, Arepla Jamir Merali Oriental, Narola Longkumer Merali Oriental, Yimdongla Sanglir Merali Oriental, Koramensang Aier Merali Oriental. Mulunaro Ao Merali Oriental, N. Asangla Ozüküm Yongküm, K. Narola Longkumer Yongküm, Ajungla Jamir Semno, Lanukala Semno, Yimtilemla Aier Semno. Home Evangelism and Counseling Ministry nungi Sendilemla Duncan, I. Amongla Duncan, M. Imtiangzük Ao Duncan, Temjenchuba Duncan, Mar Jamir Duncan, Yimjungyanger Town, Anungba Semedem, Asangla Semedem, Tinula Semedem, Tialemla Semedem, Marsuba Semedem, Arenla Jamir Semedem, Sübusenla Semedem, Chubala Jamir Yinsem, Nungshisangla Aier Yinsem, Nufusangla Longchar Yinsem, Tiatula Yinsem, Yimtimeren Yinsem, Lanulemba Yinsem, Amenla Tsütir Yinsem, E. Mulung Tsütir Merali, Alia Jamir Merali, Sübong Longkumer Merali, Chuba Kümba Ozüküm Merali, Abok Longkumer Merali, Chuba Lemla Longmen, Tareplila Longmen, E. Narola Yongküm, Limasangla Yongküm, Nükshi Jamir Yongküm, Atola Tsütir Semno. Taba ola nungi, Imtinaro Chuchimlang, Tiarenla Longchang, T. Lanowabang Asangma, Atola Waling Kar, Yimkong Kichu Kensa, Lanumenla Changki, Talitula Kangtsüng, Sashikaba Aier Longchang, Yimyutemsü Aier Mopungcheket, Yimkong Nükshi Kangtsüng, Sütsünglong Tsütir Changki, Wapong Tushi Ozüküm Mongsenyimti, Moawabang Lusang, Longchemdang, Mr. Washitemjen Jamir Merangkong. Music Executive Committee Member, Miss Temjenmongla Aliba. Tenüngmi sasüba kar liasü, ni mezüngshimba kar lia bangla nung, odang nokdaktsü asoshi mepishir. Laishiba ka yamai azünger, ni rara tajungji raraogo, ni alizüng tonga asemogo, ni tamangji yuogo, tang nungi ni asoshi temeshiba korang, koba Kibuba ochi o bendangba i kü nem dang masü, saka shiri pa jungkai adokba dakji meimer, parnok nemjia agütsür. Ibai Tsüngrem o lir. Tenzükba küm asenok balala, kari küm 5, 6, 7, 8 asenoki tenzüka arogo. Tenzüka arudang, taküm nung tajangshiba aika dang asenoki ajangshia tenzükogo. Saka nenok nem nungloktsüba Tsüngremi, aser aroki nenok dak temulung lema, nenok dak imla südang nungloktsüba mapa nung, takok ngua dang, aser alizüng tonga dang, nenoki inyakba asoshi, aroki nenok dang kanga dang pelar ta, Deacon pa den tensema ibaji lemsateper. Nenok mapa tajung, arogoi kodanga mamatsü. Nenok contribution tajung, arogoi kodanga mamatsü. Aser nenoki inyaka toktsüba tsüngnep koba lir, ibaji Dimapur Ao Baptist Arogo Otsü nung tetidang alitsü. Tenüngja tenzükba nung anena kasa, arogo den teti tesendaktep tajung ayutsü, ibaji nenok dang nungi imlar. Tenzükba nung anener, saka arogo tia, aser arogo wadang jangja jangja dang ngur nenok anener asenok, nenoki yariba ama, tangari asen arogo meyaritettsü. Anungji tenzükertem den shinok lir, teka amteper külen, arogo ajungtsü asoshi, arogo dak rangloker nenoki teyari maneni agütsüdaktsüner ta asüba ibaji ka mepishir. Tenzükba mapang tepiyong asenoki apur jajaba Khrista kangkiji maneni apur Tsüngrem den jajatsü asoshi maneni ayongzüker. Tsüngremi pa tenzüktsü asoshi ken shimbaji, tenüngja alidang dang tenzüka nenzüba masü saka teti asoshi shimer. Anungji iba kangki apur külen, ano maneni Tsüngrem den jajara bangla, Tsüngremi nenok maneni ajungketa amshitsü. Ano tarutsü nung, tenzükba wadang jenjang balala nung meyipa arua agi, taba den teka amteper tenzüktsü kanga dang yongya süta, sarasadema adar ta asüba nenok den ibaji lemsateper. Arogo nungertem ajak tenüng nung, ni nenok asoshi tenüngsang agütsüba sarasadem ka kiner sarasademdi. Temeshiba takok sangkodaker Tsüngrem, ne sentong nung dang arogo jajatsü asünung, mapang balala nung nai arogo dangi tenzüker balala yoker. Aser Kibuba nai agütsüba sempet tajungtiba agi, arogo nung tenzükdang, nai arogo tejakleni anir aor. Tanü yangi ozü atianutem, parnok 186 tashi, arogo tenzükba nung, kanga dang tongpua ita, bendanga agüja, ne agütsüba sempet tajungtiba agi tenzüka arur külen anenba, iba mapang aja shidang, onok temulung ayanger. Parnoki toktsüor külen, ano iba arogo ya, onoki koda bena aotsü ta onoki sensena bilemer. Saka Tsüngrem, nai parnok nem agütsüba sempet agi, arogo nung nungita yaribaji, tanü tatembang masü. Saka ano maneni, parnok den teka amteper, arogo asoshi inyaktsü tamang timla nung, onoki ne tenüng asanger. Nai agütsüba sempet tajungtiba agi parnoki koda tenzükogo. Tsüngrem na tenzükba nung kodanga, nai mungui malir. Na tenzükba asoshi tenangzükba temoatsütem nai kodanga magütsü malir. Anungji, tenzükba nung alidang, Tsüngrem situation aika dang ajangshiogo, khuret aika dang ajangshia alitsü, saka Kibuba nai tanü iba anogo nung, takok anguba korang nai parnok nem agütsüba angudang ne tenüng asanger. Aser yamaji Kibuba taküm Tsüngrem, tenzükba nung anener külena, na tenzükba temoatsü to, ya to ta asübaji, parnok taküm nung, kibong nung, maneni ajangshi aotsü, iba temoatsü ajanga nai parnok aniang mano ta sarasademer. Tsüngrem parnok ya arogo nung koba tenzüka toktsüogo, iba temoatsüji iba arogo nung teti lia, iba temoatsü nung arogo jajatsü nai yariang. Aser ano nai mulungba süra bangla, tanaben meyipa arur külen, iba arogo nung ano teka amteper külen, ner arogo asoshi bendanga agüjang parnoki tenzüktettsü iba maongka agüjang. Tsüngrem, na kümtsübua, ne den, ne arogo den külemi jaja tenzükba, aser Kibuba taküm Tsüngrem parnok sempet tajungtiba agi, arogo asoshi bendanga agütsüba asoshi tenüngsanga, item nüburtem ano maneni, nai temaba nung ajungketa amshiang mano ta, Yisu ket nung bendanga tokja, na nungi ne temoatsü mishia sarasademer, ne mulungsang. Amen. Amen tsü mepishi. Pastor Yimti, kenadi melentepa tenüng azüngtsü aser imli bilema, shirnok tenüng jadir yangi arua nokdaktsü aser teloki parnok moatsütsü asoshi, nenok ajak arutsü mepishia metetdaktsür, nisung 204 nokdaktsü, anungji imli bilema, shirnok tama arudir tesüleni alutsü, aser space yanglua nokdaktsü asoshia mepishir. 2025 küm ministry balala nung tasen shimertem, Deacon Imutemjen Longchar, Nokpu, Tangkan. Doctor Temsülemla Longkumer, Mokokchung, Tangkan. Doctor Walunir Molungkimong, Town. Mister Lanu A. Jamir, Mopungchuket, Lungmen. Mister I. Nüngsang Longkumer, Changtongya, Yongkum. Sakumar Aier, Yimjenkimong, Semnu. Imtinoknen Longchar, Molungkimong, Semnu. Mapang sürtem, Alemtushi Aier, Longpa, Tangkan, Imsütemjen Akhuya, Tangkan, Imnasenlem Mongsenyimti, Tangkan, Temjen Nüngsang Ongma, Tangkan, Longkumeren Ongma, Tangkan, Bendangakum Yaoyimsen, Tangkan, Tushi Imsung Longchang, Town, P. Lanuakum Unger, Sümetem, Yabang Temjen, Mopungchuket, Sümetem, Merentushi Süngratsü, Sümetem, Lanutushi Longkumer, Yaoyimsen, Insem, Tia Mongpa, Molungkimong, Insem, C. Longer, Yaoyimsen, Signal, Imtisensen Imchen, Nokpu, Yongkum, Metemsangba Yaten, Merangkong, Yongkum. Arogo tsür tenzüklatem, T. Tushila Unger, Tangkan, Moanaro Moayimti, Tangkan, T. S. Tainla Merangkong, Tangkan, Sendibokla Longkum, Tangkan, Pangersenla Süngratsü, Town, I. Atula Kangtsüng, Sümetem, Imsüsüngla Ozüküm, Mongsenyimti, Sümetem, Kilangla Aier, Longpa, Sümetem, Alila Mongsenyimti, Signal, Imlikokla Mokokchung, Signal, Asangla Imchen Lirmen, Signal, Lanula Jamir, Merangkong, Merali, Watilemla Mongchen, Merali, Imtila Mopungchuket, Yongkum, Bendangla Sütsü, Yongkum, Sashila Longchar, Ao Nokpu, Semnu, Abokla Jamir Unger, Semnu. Sengti kongru nung, Bendangrenla Changki, Tangkan, Narula Waling Kar, Tangkan, Limasangla Ongma, Town, Chubakatila Longchemtang, Sümetem, Limakümla Nokpu, Insem, Talitemsüla Changki, Insem, Miatila Jamir, Changtang, Signal, Longtila Changki, Merali, Imtisüngla Chuchuimlang, Merali, Nükenlemla Longchar, Lirmen, Merali, Tsüktimenla Tsüdir, Molungyimsen, Longmen, Moachila Longkumer Changki, Yongkum, Alila Longkumer Longchang, Yongkum, Lanukala Molungkimong, Semnu. Women Ministry Executive Member N. Amongla, Mopungchuket, Tangkan, Imkongsangla Chungliyimsen, Signal. Youth Ministry, Akümchuba, Vice President, Chuchuimlang, Town, Miss Temsüsenla, Assistant General Secretary, Mopungchuket, Longmen, K. Olem Jamir, Advisor cum Treasurer, Changtongya, Tangkan, Imkongsashi Longkumer, Advisor cum Treasurer, Ao Nokpu, Sümetem, Imtionen Lemtur, Executive Member, Molungkimong, Sümetem. Christian Education Ministry, Arengkaba Kar, Tangkan, Moyatushi Longchar, Ao Nokpu, Tangkan, Arengkala Longpa, Town, Akümtushi Chuchuimlang, Town, Panger Ozüküm Mongsenyimti, Town, Angemchuba Chuchuimlang, Town, Maongkaba Kepza, Yensem, Sangmonger Mongsenyimti Yensem, K. Imsütoshi Jamir Wameken Signal, Salangtoshi Mopungchuket Signal, Limanüngsang Mongsenyimti Signal, Temsükaba Mopungchuket Signal, Mijungla Chuchuyimlang Signal, L. Tiatemjen Yaongyimsen Signal, Wati Senla Mongsenyimti Signal, Tentina Aier Mopungchuket Signal. Tekamongla Changtang Signal, Bendanginla Longchang Merali, Tekarenba Kensa Merali, Süpongmenla Jamir Chuchuyimlang Longmen, Temjen Naro Ozüküm Molungkimong Longmen, T. Obangtemjen Longkümer Yaongyimsen Longmen, Libokla Ongma Yongküm, Susangkala Mongsenyimti Yongküm, Chuba Nükseng Longchar Süngratsü Yongküm, Temsüjungla Onger Semno, Sashirenla Mulir Mongchen Semno, Tianungla Jamir Akuya Semno. Christian Education Board Member, I. Sanen Longkümer Yaongyimsen Semetem. Choir membertem, Samanungla Chuchuyimlang Tangkan, Sashikala Chuchuyimlang Tangkan, Sentiinla Onger Tangkan, Alisep Changtongya Tangkan, Among Chenlen Onger Tangkan, Wabang Naro Imchen Mangmetong Tangkan, Imnawati Longpa Tangkan, Tali Nokja Jungtia Tangkan, Anungba I. Jamir Onger Tangkan, Aonüngsang Chuchuyimlang Tangkan, Merentemjen Chuchuyimpang Tangkan, Moatemsü Longchang Town, Shilu Nüngküm Merangkong Town, Chuba Longchar Nokpu Town, Chuba Tushi Ao Merangkong Town. Mia Nükseng Süngratsü Town, Sakusen Mopungchuket Town, I. Imutemjen Jamir Mopungchuket Town, Chuba Senep Chuchuyimlang Town, Mi Senla Mopungchuket Town, Temsüjungla Mopungchuket Town, Mi Kala Chuchuyimlang Town, Chongpongchila Longchang Town, Temjenchila Chuchuyimlang Town, Imlikaba Chuchuyimlang Town, Moainla Asangma Semetem, Moatongla Imsong Chuchuyimpang Semetem, Chuba Senla Aier Longchang Semetem, T. Temsümongba Changkiri Changki Semetem, Otiyangba Ozüküm Mongsenyimti Semetem, Kalong Longkümer Lirmen Semetem. Lanokaba Aliba Semetem, Porsenla Ongma Insem, Imlisenla Mongsenyimti Imsem, Temjen Longkümer, sorry, Temjen Lemtur Anaki Insem, Watikümba Kar Insem, Anungla Ongma Insem, Tialemla Yaongyimsen Insem, Temsüinla Changki Insem, Imti Nungtet Mongsenyimti Insem, Süngjemenla Moayimti Insem. Portemsü Aliba Signal, Bendang Mopungchuket Signal, Ayala Kangtsüng Signal, Moatula Changki Signal. Ayinla Aonokpu Signal, Talirenla Kar Signal, Marla Longchang Signal, Nüngsangrenla Yaongyimsen Signal, J. Alemla Longchang Merali, Alemsula Ongma Merali, I. Narola Jamir Changtongya Merali, Imlibongba Mangmetong Longmen, L. Onen Longchar Longchang Longmen, Bendangyanger Chuchuyimlang Longmen, Tiainla Imchen Nokpu Longmen, Arenmongla Mangmetong Longmen, Rongsenwati Merangkong Yongküm, Mi Nüngsang Imchen Nokpu Yongküm, T. Obanglemba Jamir Longsa Yongküm, Meren Jila Waromung Yongküm, Chizünglemla Süngratsü Yongküm, Imli Nüngsang Jamir Longjang Semnu, Anen Waling Kar Semnu, Nüngsang Manen Longkümer Lirmen Semnu. Taba ola nung, Porjungla Nokpu, Imnajungba Jamir Kar, Ao Susang Ozüküm Mongsen Yimti, Apongba Ozüküm Moa Yimti, Ajungba Longkümer Ao Nokpu. Music Ministry Executive Committee Member, Shilusangla Jamir, Mopungchuket, Merali. Home Evangelism aser Counseling Ministry nung, Temsüinla Mongseyimti Tangkan, Alemzüngla Ongma Tangkan, Limainla Mulungkimong Tangkan, Sakunungla Longküm Tangkan, Imlinaro Mulungyimsen Tangkan, Wabangkümla Longküm Tangkan, Lanula Mulungyimsen Town, Tsükchimla Chuchuimlang Town, Yashila Jamir Longsa Town, Asangla Lemtur Mopungchuket Town. R. Asenla Longsa Semetem, S. Arepla Kangtsüng Semetem, N. Sendila Chungtia Semetem, Tiakala Tibuya Semetem, Tangit Yaongyimsen Semetem, Mariaden Anaki Semetem, K. Yanger Longkümer Longjang Semetem, Imkong Chuba Onger Semetem, Aotoshi Kar Yintsem, S. Maong Longkümer Chuchuyimbang Yintsem. Sentinungla Yimjenkimong Yintsem, Taliyangla Yaongyimsen Yintsem, Alilemla Kangtsüng Yintsem, Akokla Mokokchung Yintsem, Moasenla Longmisa Signal, Yangerlemla Kar Signal, Temjennungla Yimjenkimong Signal, Rongsenangshi Mulungkimong Signal, Bendangwapang Waling Nokpu, Lanujungla Longsa Merali. Bendangrenla Longmisa Merali, Imtimongla Mangmetong Merali, A. Asenla Imchen Mongchen Merali, L. Temsü Longkümer Longjang Merali, Dr. Bendangyanger Changki Merali, Florence Mangmetong Merali, S. Anungla Chuchuimlang Longmen, J. Limawati Chuchuimlang Longmen, Imtibongla Kar Longmen, Sendilemla Kangtsüng Longmen, Imnawabang Imchen Mangmetong Yongküm, L. Chuba Imsong Merangkong Yongküm, S. Alemla Ozüküm Mongsenyimti Yongküm, Süalemla Akuya Semnu, Bendanginla Longkümer Ongma Semnu. Sanüker ana dang kanga dang pelar. Tena nem agütsüba list nung maliba nisung ka ni ano züngdi. Christian Education Ministry nung tasen shimertemji, Mr. L. Tiatemjin Ao Yaongyimsen Signal. Laishiba tokong ka ni yamai azünger. Yihosua tapu 24, tokong 14. Anungji, tang Kibuba tsübuang, pa dang nentaka, aser tamang kateta tenzükang. Ijip nung aser ayong ajanger nenok tsüraburtemi tenzükba tsüngremtem akinang, aser Kibuba tenzükang. Tanurtem parnok 116 südi agütsüdang, kanga temulung ajema aser kanga dang sensena liogo. Saka ano yangi tenzüker parnok 204 tashi taba nung tenzüktsü aiker ta asüdang, kanga dang tasü aiter, kanga dang Tsüngrem tenüngsanga bilemer. Taba nung tenzüktsü asoshi nenok dang asüngdang aru, aser nenoki arogo nung tenzüktsü asoshi pela shishia agizükba atema nenok ajak dang, aser kibong rangpendang arogoi kanga dang pelar ta asüba ibaji lemsateper. Na aser ner kibong ajanga asen arogo nung tenzüktsüji taba asoshi maongka olura ta Tsüngrem tenüngsanga bilemer. Nenok aruba ajanga iba arogo nung Tsüngrem sentong tajung aika dang ataloktsü. Aser iba asoshi sarasadema adar. Nenok tenzükba ajanga arogo nung Tsüngremer sentong ataloka tejakleni bena aoba den külemi, Tsüngremi iba arogo moatsüba dang masü, saka Tsüngremi nenok moatsütsü. Anungji iba asoshiji arogo purtem sarasadem asütsü. Tenzüktsü asoshi, ne tenüng ja arogoi nenem nungloktsüdang, alimai konang nüngsang ka ama bilemtsü akok. Saka Tsüngrem tenzükba nungji, Tsüngremer temoatsü aika dang lir, takok aika dang lir, saka ano tenzükba nung asenok obstacles aser asenok asoshi khuret aika dang ajurutsü. Item ajakji ajurua kasa, Tsüngremi nenem arogo asoshi iba khuretji bendaktsütsü asoshi shimtet ta asüba tangatetba nung, Tsüngrem tenüngsanga item khuret bener külen, arogo koda aser tejakleni anir aotsü ta asüba tangatetba nung bendanga agüja tenzükdaktsüner ta asüba iba oji lemsateper. Asenok ajaki shilem agia, asen lenirtem tenzükertem koi nangka shima lir, parnok asoshia sarasadem ka asenoki akiner. Mezüngbuba nung, Tsüngremer arogo nung Tsüngrem tenzüktsü maongka tulu agütsüba asoshi Tsüngrem dang pelar ta yangi tenzükertem koi nangka shima lir, nenok den onok ajak tener külen Tsüngrem dang pelar ta asenoki shidi. Tanabuba nung, tenzükba nung Tsüngremi mulungba metettsü, aser Tsüngrem tsübua tenzüktsü yariang ta Tsüngrem nungi iba tashi, iba teyariji meshidi. Tasembuba nung, kibong rangben nem Tsüngrem tenzükba wadang nung alidang, anema aliba taküm, arishi talang moajang aser Tsüngrem tenzükba nung Tsüngremer tenangzükba temoatsütem ajak nguteta ajangteta aotsü iba temoatsüji agüjang ta asenoki sarasademtsü. Anungji item onok asemji bilemteta, asenok ajaki külemi sarasadema iba mapang ya tembangtsü ta südi. Külemi sarasademdi. Takoksang kodaker taküm Tsüngrem Oba, Yisu onoki nenem tenüngsang tetushi konang ajunga agütsür. Oba ne dang sarasadema ataba ama nai ozü arogo nem, Kibuba tenzüker tajung jen. Tenzükba mapang nung ayabo dena hospital sema shiranga mejajatsü, kibong rangben nem nai Kibuba anema aliba taküm arishi talang nai moajang ta sarasademer. Aser Tsüngrem na tenzükba nung ne temoatsü tenangzükbatem kechi ne o nung nai agüja lir. Item ajungaji Kibuba taküm Tsüngrem Oba parnoki ajangshitsü, ngutettsü, Oba nai taochi agüjang. Tenzükba nung Kibuba tetsükdakba, tarendakba, mesüra bangla Kibuba taküm Tsüngrem Oba tenzükba nung Kibuba obstacles aika dang ajurutsü. Saka Kibuba na tener item ajungaji ajangdang aotettsü tashi balaka na parnok nem agüjang. Aser Kibuba tia kechi ajurdi ajurua kasa, Tsüngrem arogo nung iba khuret abentsü nai onok nem agütsü kodi ta asüba tangatetba nung, nedak rangloker külen item ajungaji bener otettsü iba taochi agüjang ta sarasademer. Dimapur Ao Baptist Arogo asoshi, nai Kibuba shimtetba tenzükertem, sempet tapu aika bener külen nai onok nem iba tenzükertem moatsüba asoshi ne tenüng asanger. Onok teka amteper külen iba arogo nung inyakdang, na tatemba onok den liang, nai onok aniang, Onok kaküma longjemer külen arogo dak rangloker, ne dak rangloker Kibuba Yisu ne dang tashi anga, na tsübu süta tenzükba tenzükertem onok sütettsü. Na yariang ta, Kibuba tenüngsang agüja iben tenzükertem ajunga asoshi, na nungi ne temoatsü meshia, ne ket nung benanga tokja sarasademer, Oba ne mulungsang. Amen. Kanga dang pelar, oa mentsü mepishir. Tsüngremi arogo nung tenzükertem, tanenertem aser tasen aitertem ajak taküm aser kibong maneni moajang ta arogoburi sarasademtsür. Sentong dang jagi meyipdi, Temejaken Arogo Choir tanü iba sentong nung Duncan Fellowship Choir-i ken atentsü tang mapang agütsür. Ken tetezü tajung, Tsüngrem o nung amendakba ken, Isaiah tapu 6 tokong 8 nung shiba yoktsü, shiba aotsü ta asüdang, ni yangi lir, ni yokang. Iba oji, aser iba sarasademji asenok tenükertem ajak, aser amangba purtem ajak sarasadem südi ta ayongzüker. Tsüngremi Arogo Choir taküm kibongtem moajang. Tang Tsüngrem o dangi meyiptsü, asenok ajak pelema mendagi mapang talangka odagi, saka Tsüngrem oji kanga dang tongtibang asünung, asenok ajaki sarasadema iba Tsüngrem o angatsü, asenok ajak ken noktaka tatsü mepishir. Tazüngkunem 6:13, ni yamai azünger. Nai Kibuba ne Tsüngrem tsübuang, aser nai pa dang tenzüktsüla, aser pa tenüng agi azüngashitsüla. Ibai Tsüngrem o lir. Tang Tsüngrem tsübua tenzükdi ta asüba onük jembitsü yangi Reverend Doctor R. Meren Jamir dang pa nem mapang agütsür, amentsü mepishir. Idaki temeim sentong anir, Mister Talimeren, Reverend Aiwati, Pastor aser pa den tolang tenzükertem, aser tenzükla tenzükertem, aser tanü nisung kanga meraketa longsua senda lir, nenok ajak dangi Yisu Khrista temeim salem ya ashir, aser nenok ajak pela shisa agizüker. Taba tenzüker melentepa sentong ya kanga ulura. Aser nia mezüngbuba tendanger ya, aser kanga mera taket, kanga sentong aküm sübua nokdaker, aser mapangji talangka mendar ta asübaji angateta ni nokdaker, anungji nenok kangarabo shisa mopoloi amentsü ni mepishir. Onokji koda minute 20bo, 25bo jembitsü renemdang, saka tanemi tokong tashi atudang to, ni tera tesadang kümayang lo ya. Anungji ajak mejembitsü saka tang tayongzükba amai, asenok onok omen nungji ajemdaker, asenoki mapang tatsüka Tsüngrem o dangi külemi lemsadi, odi, aser menden pubai, tanü asenok nem agütsüba Laishiba tongto züngogo, aser idakji tanü tenzüker aortem, tanü tenzüktsü aiter purtem, aser tang tezüngdak purtem asoshi dang masü, saka asenok ajak ya tamanger kaka lir, aser na Tsüngremji tenzükangja. Aser Tsüngremji tsübua tenzükangja, aser tokong 14 nungjibo na, aji Kibuba ne Tsüngremi na anema ain atoka ali ajak nungi na mesamadaktsütsü asoshi, na, Tsüngremi mepelai malitsü asoshi, asenok ajak Tsüngremji tenzükang ta asüba. Aser ibaji tenüng jateta arogoi tenzüktsüba, tenzükla tenzüktsüba shilem ka agütsübaji dang masü, saka Laishiba nungji asenok ajaki oda arogi maja yonga Laishiba asenok nungloktsübaji lenmang balala nungi Tsüngrem tenzüktsüji asenok nem nungloksa lir. Idaki ni Laishiba tokong ka tanü nembaji joko jamsür, Tenüngsang Ken 84 tokong 10. Ni ano neshidi, Tenüngsang Ken 84 tokong 10 nung, Laishiba nung yamai shia lir. Kü Tsüngrem kidang, kü Tsüngrem kidang, kishinüker kanga nibo senzü ali. English nung kanga jangja shia lir, I would rather be a doorkeeper in the house of my God. Asenok Tsüngrem tenzüktsüba arogoi jateter, majatet yonga lenmang aika lir. Iba tangatetba nung, ni oda kishinüker ka danga senzü ali ta asüba tejangraba nung aidang ta Tsüngrem o jagi asenok ashir. Tanela nung tangatetba agi Tsüngrem tsübua tenzükba nungnanga masü, kangshia masü. Tanü asenoki bilemdangarbang, shirangba yipten nung, mesüraba hospitaltem nung, shirangba balala tonger, O Yisu, nai kü tashidak ya aneptsürabang, oda ni kü taküm, mapang, rongsen nai moatsüba agi na tenzükjang ta yipten nung sarasadem aika lir oya. Anungji asenoki Tsüngrem tenzüktsübaji Tsüngremi nungloktsüba, aser pa tenzüktsüba rongnungji ano kishinüker ka danga senzü ali ta asüba tangatetba nungji tanela agi, shi agi tenzükba masü, Tsüngrem akümtsüba tenzüktsüla ta asenok Laishiba jagi aser omen jagi ashir. Idaki asenoki 1 Thessalonika tapu 1 tokong 5. 1 Thessalonians chapter 1, verse 5. Yamai Tsüngrem o jagi shia lir. Kechiaser onok osang tajung nenok dangi o nung dang masü, saka ano ain nung aser Tanela Temeshi nung aser kanga atangchila nung aru. English nung yamai shia lir, because of our gospel, koba Tsüngrem o lir, came to you, not simply with words. Tsüngrem oji oda simply odang, asenoki o nung dang aru masü, but also with the power. Saka keyongi tashi nung, ashiba tashiji, with the Holy Spirit, the power of the Holy Spirit. Tanela Temeshi tashi nung Tsüngrem oji arua. Iba tangatetba nungji asenoki Tsüngremji tenzüktsüla, Tsüngrem dakji amangtsüla. Tetenzüji Tanela Temeshi tatemba asüngba nung tamanger shia alitsüla. Na Tsüngrem tila ka danga tenzüktsü Tsüngremi shimtetba nungji nai iba Tanela Temeshi agi sünger na aser niji tenzüktsüla ta Tsüngrem oji shinüba. Without the power of the Holy Spirit, Tanela Temeshi tashiji meteni na tamanger asübang, aser nai tenzükarbang aji simply words, o dang ado aji. Shi nunga tenzükla ka tenzükra süreja. Saka na shi nung dang masü aja. Tanela agi Tsüngremji tenzüktsüla ta Laishibaji ashir. Asenok aji bilemdangarbang, ano tali angatettsü atemani ka shinübaji alem li ta südi. Kümai ka ogo, onok BTh azüngdang, küm 40 ama ogo, idangji onok college nung principal, founder, director bai music sayutsü atema tsümar ka aniait. Ni bilem nung Haryana mesüra UP nunger ka asütsü. Aser pai onok dang hopta ana asem aji music tuni solba aser pa hymnal ya koda asütsü ta asüba sayu. Aji nibo junga mangazü sa kü metemeribo kanga junga pa dangi tuni solba kendentsü ajakji staff ajunga jang azükaji. Aser tatem nung pai onok dang ashi, ni yabo Hindu nunger ka ta. ni Christian masü. Saka ni England lima nung music subject ka tena aliba class 10 tashi, higher secondary aser BA tashi ni renema. Anungji ni jungjunga tunisoba staff amala aser hymnal music ba jangazüka. Aser pai kanga junga sayuaji. Ta asünung yangi Laishiba shinübaji, aji Tanela Temeshi maden. Aji pai onok dang Tsüngrem Tanelaji maden sür nung shi agi pai angazükbaji pai onok dang sayuaji. Anungji Laishiba shinübaji, ya na, odang, osang tajung nenok dangi o nung dang masü. Saka na ain nunga power, the power of the Holy Spirit ta shinübaji. Asenok tenzükbaji shi nung masü. Saka Tanela Temeshi agütsüba tashi ba nungji singer tenzüktsüla. Aser iba jang bendang agütsüba tenzükba. Koba tia chira chiraka ajakji ajangdanga otetba tenzüker, tenzüklatem. Mahatma Gandhi ya Laishiba kanga azüngba rongnung Mahatma Gandhi. Pa England nung education na bushitsüdi. Külenji kanga jaja. Anungji pai Laishibaji kanga dang azüng. Pai ano Mati tapu 5 ya kanga meranga azüngba pai kaket nunga aser otsü jagi shia lir. Nenok Christian-temi Mati tapu 5 nung aliba ama ya lirit nungbo jungla ta pai kanga nendaka. Aji pa ya sayutsü iba ako aji. Saka Mahatma Gandhi Tsüngrem o gospel azüngbaji, aji Tanela Temeshi maden azüng angdo aji. Anungji Tanela Temeshi ya asenok Baptist jungjunga agizüka lir, the work of the Holy Spirit. Tanela Temeshi mapa, Tanela Temeshi asüngba. Revival adokbaji, Tanela Temeshi aina jangara, mi murok aor ama, aji Tanela Temeshi rang mapa inyaka oya. Ta asünung, idaki Mahatma Gandhi Laishiba janga sayutet, Christian tema, Mahatma Gandhi Laishiba azüng, saka pabo Tanela maka azüng aji. Yamaji asenok tamangertem yama litsüla aja. Christiantem ya leadership, church leadership nungji yamaji minyaktsüla ya, shia ya Mahatma Gandhi yamaji azüngji aja. Na Laishibai shinübaji. Anungji idaki asenok leadership nungji with the power of the Holy Spirit. Tanela Temeshi jagi asenok tune ka agüja inyakba leadership. Ken atendang asenoki ki agütsür. Aser iba ki nungji anidaka ken atener. Tang nenok ken tenertemi ken atenba ama. Tanela Temeshi asenok ki ja agütsü ya aji. Tune ja agütsü ya aji. Asenoki tenzüka aoji ako aji. Ken ka atener. Part pezübong atenunga Tanela Temeshi tune ji melirabang. Par tatener dakji temulung ja traksaba, heartbreaking, tear noksaji mali ja aji. Saka Tsüngrem o shinübaji ken ja part ajaka oa tenang saka Tanela Temeshi tune ji makarabang. Aji simply words dang aja aji. Odang o gospel ji odang kümdaktsür aja aji. Saka tamadokja. Tanela Temeshi tashi ji tamadok, the power of the Holy Spirit ta Laishiba jagi shinüba. Küm 150 ajungba Impur nung Jubilee mung tulu amungdang Mizo nunger choir aji aoa do. Aser parnoki part ajunga oa, ola tajung kendaten. Saka Tanela Temeshi ajanga parnok temang ajunga do arakzüdaksa. Tanela noksa ima ni karbo ta yua lirko. Kendenba denji Tanela Temeshi tune den alia Mizo nunger atenang asenok Aor mungdang sanger ajunga arakzüdaktsü akodi. Kongshi akodi. Asenok na chipaktsü akodi. Noksa ta temulung ja raksa ta süba ya ochi akodi. Tanela Temeshi tangshiabang revival adokdang pulpit sünga noksa tsükba do ta masü ako. Pai noksa aitoktsütsü ta Laishiba nung shia lir nungko ta ji. Kena nungko asenok pa face to face achirudang pai asenok noksa aitoktsütsü. Tanü alima nung noksa imbaji pai asenok aitoktsütsü. Tepela agi Yisu Khrista asenoki tejao tejakna külemi achirudang pai asenok nüsü aito. Anungji Tanela Temeshi tatembaji Tsüngrem akümtsüba tenzükba jaji. Idaki tasen lai nung the greatest example, tulutiba tatishitsü, Peter. Yisu Khristai Peter ya kangabo junga aliba mapang ka nung shim masü. Pa ano shi taküm ka nung alidang, Yisu Khristai pa tenzüktsü asoshi shim. Aser ano pa shimer Yisu sülen anidak danga, pa ya kanga tashimait shi nung Tanela Temeshi danga mangatet, mangatetba agi sünger, weak, kanga tashimait tenzüker ka pa liasü, laishiba nungji. Aser Yisu sülenbo anidaker, saka pa sepla sepshiba tenzüker ka, flexible tenzüker ka liasü. Aserbo Yisu Khristai pa dang Satan ta ajaba laishiba nung shia lir. Tashimait tenzüker asa oiba. Aserbo pai Yisu Khristaji asemen tashi menazük. Na, pai menazük aji. Yisuji shiba ka, ni memeteta do, ta tashi pai jembiba aji asenoki Peter ba ya asenoki ngua lir. Ta asünung, ano iba den külemi, Peter dak ya kanga tashimait tulutibaji short temper. Shisa tatsü, aser leadership nung na, shisa tatsü kanga regret aser ya, sasa bilemer. Shisa tatsü yagi meeting jungjunga benaotsüba na rasatsür ko ya. Ta asünung Peter ya kanga shisa tatsü. Saka Yisu Khristai ashiba tashi anga kodang temaba room, upper room nung, parnok sarasadema ali, Tanela Temeshi ain alu. Tanela Temeshi ain alua, tanokshiba, na, milung jagi parnok kongshi. Ibaji Peter atema tenzüktsü foundation yangluba liasü. Arogo tenzüka aotsü foundation ji upper room prayer, temaba tatang, sarasadembaji aji early church arogo tenzüka arudang, aji foundation ibaji liasü. Ano tanü laishibai shinübaji, asenok Tanela Temeshi tena tamanger ka, Khrista tenzükbaji asütsüla. Aji mangatetra bang na, shi nung tenzüka dang ka aji. Anungji kodang Peter to Tanela Temeshi agi sünger, pa joko Tsüngrem mapa tenzüktsü pai tenzüka ao, idangji Peter indang tanela shatu agi dena healing liasü nung koda. Tanela Temeshi tashi ya aji. Tashi maitiba nisung ka Yisui shim, Yisui pa sen shimer anita danga pa dak tashi mait zünger mezüng mapa, aji ni tejang pungu shi shiko sa aika liasü. Iba tashi ya pa dak shi ya kidang tenzüka aru. Saka kodang upper room nung to, Tanela Temeshi ain to agizük, Peter to balaka melena ja. Ano 2025 ken, tenzükla tenzükertem koika shima lir, aser tang tezüngdak tebet nem lir, tenzükertem lir. Aser asenok arogoi meshimtetaka asenok Tsüngrem tongtibang balala nung shilem agirtem lir. Arungma, Peter ama asenok Tanela Temeshi asüngdi. Peter Tanela Temeshi süngerbo, pa ya shatu aküm agi dena healing anguba tashi, Tanela Temeshi tashi ajanga. Iba tangatetba, iba tashi nungji asenoki Tsüngrem tenzükdi arungma ta, tanü topic ya shinüba ya. Aser tatem liar ko ya. Ano tenüng tiyar mapa 3 tokong 1 nungi repranga oa bang, Peteri, Look at me, ta tashi shia. Kü dak reprangang. Tsüngtsüker ka, meshi metsür ka, pa dang meshidang, kü dak reprangang ta. Aja, Tanela Temeshi agi sünger, asen ola toktsü tulutibaji, kü dak reprangang ma ya. Paul ya shia to. Ni Yisu chulu aja nenoka. Ano, ni Yisu ama akümtsü meranga nenoka kü chulu ajang ta shia to ya. Ta asünungji, Nüburtemi mezüngbuba na reprangji ako ya tenzükla, tenzüksa. Na nisungji mezüngbuba reprangtsü ajisür külenang Tsüngrem repranger ya. Anungji tanü mapang tatsüka anguba yari tayongzükba ka ama tapa full time-i anir. Aser tenzükla tenzüker ajaki shi nung masü. Arung 2025 küm ya nungi nanga asenoki ano tali Yisu anasa aor, Tanela Temeshi agi sünger, with the power of the Holy Spirit, asenoki Tsüngrem tsübua tenzükdi ta mapangji kanga senti asü nung, langra menung talangka ta jembi nunga, tatemlen yabua shia ta bilem maliba ka agi, Tsüngrem o tasak ya asenok ajak ayongzüker kanga pelar. Tsüngrem o tulu asoshi asenok ajaki Tsüngrem nem tenüngsang agütsüdi aser maneni Tsüngrem Tanela Temeshi tashi tendakja asenoki tenzüktsü maneni ayongzüker. Tsüngremi o jembir taküm aser kibong maneni moajang ta arogobur ajaki sarasadem nung yaridi. Sentep temer külen, ministry balala atateptsüba nungji music ministry atema, oda meratatsü atema, choir member, fellowship shia choir member tembo iba sentongba nungji matentsü saka music executive committee members aji choir master tena, teinyakdak, tanenertem aser tasen ajak atentsü, aser tapa ola nungi tanenertem dang atentsü, ni mepishir aser tanga tanüngbatemjibo PEB fellowship sasep agir asünungji, fellowship choir member tembo iba fellowship nungji matentsü mepishia metetdaktsür. Asenok ajaki shilem agia, tenüngsang agüja ken ka tena sarasadema tembangtsü ta asütsü. Anungji ken züngdangba 283 Renamang ta asübaji, ken kaket nungi ken number 283. Asenok ajaki lapokra külemi noktaker tendi. Timtem tati tangte jashi, aremtsürer nemer, pai mulungra dang ayutsü, ni kidang alitsü. Aotsü saka Ajak külemi mendi. Maneni Women Ministry atema Tenzükla aser Süngti Kongro. Women Ministry nungji Tenzükla aser Süngti Kongro dena Hall 1 dang ken tenlaki nung ya agütsü ta asüba ibaji ya metetdaktsür. Ni asenok den sarasadem onük asem lemsatepdi, tanünertem taküm kibong atema asenoki sarasademtsütsü aser active mapa nungi anenaka Tsüngrem mapa nungibo maneni dang inyaktsü taküm kibong lia aotsü, iba atema tanünertem kibongtem asoshi sarasademtsütsü. Aji mezüngbuba, tanabuba nung tang ti inyakdak tenzükertem, tanü koba Tsüngrem o nung asenok tayongzükba tajung ogo, temeshi tanela tashi tena inyaktsü asoshi, asen alima shi tashi temetet kisüng masü saka, tanela tashi tena inyaktsü asoshi tayongzükba agütsüogo, iba amaji inyaktsü asenoki bendanga agütsü shidi, aser sentong takok asoshi Tsüngrem nem tenüngsang agüja. Külemi longjema sarasademer tembangtsü iba sarasadem amen ashitsü, sentong nung o jembir dang asüngdanga adar. Külemi sarasademdi. O hallelujah, Kibuba Tsüngrem, ne taochi, ne yimli bilem tulu asoshi ne nem tenüngsang agütsür. O Kibuba, tanü idaki tenzüktsü shimtetba purtem, Kibuba kar tanü anener, aser Kibuba kar tasen shimloker, Kibuba tanünertem taküm kibongtem nai moajang ta sarasademer. O Tsüngrem, parnok active mapa nungi anenaka, Kibuba ne mapa inyakba nungi manentsü, aser ne tenzükbajibo kodanga tatem maka taküm kibong ajanga tenzüktsü, nai parnok nem ano taochi agüjang. Aser tanü tasen shirnok shimogo, Kibuba nai parnok moajang, taküm kibong moajang, tanela tashi nung inyaktsü, temeshi tanela tena inyaktsü nai yariang. Iba sentong asoshi tenem tenüngsang. Kibuba taküm Tsüngrem, iba sentong tulu asoshi onoki sarasadema aliba, nai sentong agirtem balala nungi kanga dang temoatsü ngua nai tema anirara onok yariko ne tenüng sanger. Senshia lidi hopta tepiyong onok nüngdak balala inyakba nung ne taochi onok tenang. Aser senshia lidang pei matong tashi nai onok moajang. Tanaben arutsü Kibubai arishi anogo anema aliba tanela tangatetba agüjang ta, Tebu Tejer Tanela Temeshi tenüng nung sarasademer oba, teti ne mulungsang. Amen. Kümtetdakba Kibu Khrista, aser Tebu Temeim, aser ta